Pirthe ning kroidam nangkelanglo. Videos kelangpo sitame subscribe kedet tik, lasi ning videos kesemar pen ta duk keduk pen ta semar tung kedet tiklo lasi. Video lang subscribe kedet tik mati di, dislike nangpirong tik lasi. Ning oi abang langlo, lasi kadokave ta lason kipedet aphansi chiningrilo. Si dei ha, dumi thang ni ko antu. Kardom, kadokave sitame thare tisong tiso, neli YouTube kelang arat do-an aphan sitame ning kangsam kardom pajir-iklo, kardom. Lasi pini isi a-videos nangvanpi nanglitum aphan ning ke-oi a-videos, lasi a-videos abang lang dak pusitame kangcheng pen kejut an abangke lang-ik thong dei kadokave ta. Lasi kechokche kelele dokok tahai, athema videos ta shooting di pinlang mati di, lasi pini si first lang videos semar ta lasi. Jongsi nanglitum lang mesen pulote subscribe ik tha lapen like lapen comment abangke chiningri non lasi. Kadokave ta dumi thang mi ko vangthu, kardom.